Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва Сколько всего тейпов в составе Совета тейпов? Насколько они легитимны? Механизм их принятия в Совет тейпов? На этот вопрос ответит заместитель председателя Совета тейпов Ахмад-Башир Аушев. В Совете тейпов с учётом того, что представители пяти тейпов вышли из Совета тейпов, и 11 представителей Совета тейпов вошли в состав Совета тейпов. 92 человека от 92 тейпов на сегодняшний день в Совете тейпов. Ер къам да. Тхьовра тхо дӀадолалуча хана хьаотта, хьатӀабахка, дикка вӀаштӀехьа ца доаллаш, фу хургда ца ховш, пхи саг мара воацаш, ялх саг мара воацаш дӀадоладенна тхо, тахан къам да е латтар. ТӀаккха цох, дий хьона, таханарча дийнахьа вступление Совета тейпов. У нас нету такой конкуренции, и цуге, дий хьона, это прерогатива тейпов. Шоай тайпано хьахержа, хьавайта волаш вола саг, тха хьа ца эца бокъо яц, оаха хьаэцаргва, тайпо хьалха а ваьккха, вале дӀа а вай, тха харц долаш дола хӀама Ӏа яхар оаха хьадергда, тайпанца, къаманца барт а баха. Тха бакъдолаш дола хӀама бакъда аьле, дӀаотте, тхо хьона тӀехьа да аьнна, хьавайта волаш вола саг хьаэцаргвац ала бокъо яц, оаха хьа а эц, цунга ла а дугӀ, тӀаккха цхьана, дий хьона, хӀанз дагӀаш бесса Ӏохайше, коллегиально решать ду из вопрос. Новкъа долаш дола хӀама новкъа да оал, дика долаш дола хӀама дика да йоах. Водараш тахан депутаташ мо, дий хьона, юха маччахь баьнна хьувш бола депутаташ мо во ба йоах. Къаман хьакъ долаш бахараш, хьакъ долаш даха шо йоах, хӀана къамо, дий хьона, хьахержа нах тхо доландаь. Тхо масала хьахержа нагахьа цига депутаташ хам баларе, тахан вай укх ден хьатӀабоагӀаш дацар аз, шо мел тӀехьа шамал дувгӀа ба шоана, тхо хьадайташ мо, уж депутаташ вай къамо хержа цига багӀаш хам баларе, аз тхьовра хьалха аьннад, къонахий моттигаш я цар дӀалийцараш. Цу моттигаш боага беш, шоаш боага бай ца ховш, рузкъано Ӏеха беш багӀаш хилар бакъ мотт. ТӀаккха цудухьа тахан конкуренци я укх меттиге, дий хьона, дагӀаш дац тхо, хӀара тайпо хьа мел вайта саг укхаза волаш ва, нагахьа укхаза мег ца мегаш. Из вале, цун чуваха пурам да оаха, цу тайпанга, дий хьона, яздаь дӀа а дохка, е саг укхаза мегаш вац шоана, ер укх балха мегаш вац, е гӀалаташ доаккхаш ва, дикагӀа вар хьахаржа шоашта аьнна дӀааргда, нагахьа из тхона новкъа волаш, укх меттиге къаман новкъа волаш из хуле, хӀана аьлча укх ма бахача наха новкъа вале, къаман новкъа хул из саг. ЦаӀ из да, шоллагӀа, дий хьона, отбор мишта я шун аьнна аьлча, из саг хьавайтав алара, оаха хьачуийца вац. ДӀа а ваха, со агӀар председатель хержа цу комиссе ва, тайпан боккхагӀа болча наха хатта-хатта, из дӀабахьача хана зӀамагӀа хинна вале, цох, дий хьона, ца тешаш даха дац, хӀаьта а тха бокъо я, хержа вий оаш ер саг? Укхо яхар бер долаш дий шо? Да, дера оаха хержа ма хержав, ер саг тхо дӀавайтар, викал ваьр тхо ма даьхе, тхона мегаш ва-кх из саг. Нагахьа къамо ший тайпано викал ваь вац яхе, тхона мегац из, хӀана ший тайпана ца мегаш вола саг тхона санна тхо оаха хилар да цох. Цудухьа из къамаьлаш да гӀерташ цига хиннаш болча наха яхар, шоаш фу леладаьд, шоаш харц лийннад, шоаш малагӀа гӀийбаташ даьд, ховргда царна, из АллахӀо дӀаяздаьд, цига, дий хьона, шоай жоп дергда цар. Баркал шоана. Баркал.